Aujourd'hui, je vous emmène à Coran, typiquement un jour où c'était pas censé voler, en tout cas pas le matin. Et c'était pas censé voler, mais je retrouve quand même mon copain Benjamin qui s'est mis en l'air avec quand même des rafales à 35 le matin. Et comme il est sympa, il vient se poser pour me dire bonjour. On va pas prendre de risque. Allez, on prend pas de risque et on pose tranquillement. Voilà. Je vais me poser sur toi. Voilà, c'est ce que j'appelle poser comme une fleur. Le vent est toujours assez soutenu, donc démonstration de décollage dans du vent fort. On s'avance vers la voile, on la temporise et on décolle. Retour au déco, je me dépêche de me préparer, on va voir Coran pour nous tous les deux, donc pré-gonflage, pas de nœud, pas de cravate. On essaye d'avoir la voile un peu ouverte, j'attends un creux, et justement j'ai un creux, on monte cette voile, on la temporise. J'attends d'être un peu pris en charge et c'est place au vol. Attention, je pose. Hop, posé après quelques vols et quelques reposes au sommet. Et on a le temps pour un petit débrief. Et on commence par le décollage. Donc on a du vent fort et une cassure. Donc la voile aura tendance à monter très fort dès qu'elle prend le vent. Donc on court vers elle pour pas se faire arracher et on décolle comme une fleur. Et donc on a pas mal de vent, des thermiques de printemps et parfois c'est un peu les montagnes russes comme ici. On passe maintenant sur la repose au sommet, donc on prévient les copains d'abord. Attention, je pose. Donc pas de risque majeur sur cette repose au sommet, elle est un peu technique, c'est un décollage qui est tout petit. Par contre on a de la place derrière, donc il ne faut pas hésiter en évitant de se mettre sous le vent. Et donc on fait des S, on essaye de perdre de l'altitude sans trop se faire reculer, et quand on arrive près du sol, et bien on pose.
Pour la repose en bas, pas d'atterrissage officiel, donc on choisit un chemin, souvent on se pose sur ce chemin-là, mais là c'est cultivé à gauche et à droite, donc j'ai préféré prendre un champ non cultivé. Et abonne-toi pour plus de jours trop forts pour voler, mais ça vole quand même. Voilà, lui il enroule.